Hoi anō rā e te iwi, i kōrero māua mō te tono a Te Kōhanga Reo, koinei te rā tuarua o te tono a Te Kōhanga Reo. Tērā te whakatau i horahia atu ki mua i te Rōpū Whakamana i te rangi nei, he tino rerekē te kōhanga i ngā whare kōhungahunga Pākehā. Nā, kei te tatari mai a Rawinia Higgins ki te kōrero ki a tātou. Rawinia, tēnā rā koe. Tēnā koe, Scotty. He aha ngā take nui i āta kōrerotia i te rangi nei? Ā, tuatahi i, i tīmata nā kōrero, ā, i taku pāpā i a Te Wharehuia Milroy, ā, nāna i whakatakoto i te āhuatana i ahu mai te kaupapa o te kōhanga i ngā whānau, ā, ka mutu ka kōrero ia mō te kounga o te reo, ā, kei roto i, ā, nā, te reo i roto i te whānau, tae atu ki te āhuatanga o te reo me nā tikanga ka whāngaihia ki ngā mokopuna. I whakamōhiotia atu te Rōpū Whakamana ki ngā rerekētanga i waenganui i te kōhanga me ngā whare kōhungahunga? I reira i kōrero tērā o aku pāpā mō te, mō te rerekētana o te ako me te whāngai i te reo ki wā tātou mokopuna. Ka mutu i kōrero ia, i tīkina e ia nā, nā tauira o te ao Māori hei whakatinana, hei whakatauira i, i, i ōna ake whakaaro, ā, Mai i te wā ka whāngaihia te mokopuna e ngā kaumātua ki te reo, ki ngā tikana me ngā āhuatana katoa o tō tātou ao Māori. Nō reira, i reira ka kite atu i te rerekētana o ngā mahi a te kōhanga reo me ngā mahi auraki. Kia ora rawa atu koe Rawinia, kua peto te wā ki a tāu engari ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama, tēnā rā koe. Kia ora Scotty.